Kaitor bo nono chubanai. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bo nono hamjaknai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bo nono khairoknai. Buino rwma tongkhe Kaitor bo nono rw. Tamo hwnkhe uanama singcha nirakal samung tini ani takhuk okra hisabwi malai laimani chwng 93 ni simi bo CRP khai tongmani dophano hamjagwi tini CRP ni silai twi bo nongkhorwi thangkha, dophani bagwi samung tangkha, bahut bosor tangkha. Tini tamni sanai bo jodi kaham hwnkha hwnkhe bini logi borok kwbangma phaikhamu. Tini hamya kwlainai kebo bono kebo naiphinai bo kwrwi. Haiphano ang kobokna muchungo ani takhuk tei bukhukrokno, jara dophani takhuk tei bukhukrok chwng bai baksa silai twi tongnairok, chwng bai baksa silai twiwi maitwk thansa chai phainairok, ani o takhuk Jonobir, bini history norok kaham kheno sio. Bo Chakma Ghat ni CRP tongmani, bo aroni nongkhorwi thangkha dophani samung tangna hinwi LMG kongsa twiwi pasta magazine twiwi srai srai tini haino kwtal khe sanani kwlaio. Bahut birman mankha, phiyaba bini kubui tongmani bai, dophano hamjakmani bai thwiliya, kaham kwrwng khe haino nogo kiphilwi sok phai phikha. Nokha kiphilwi phaimani poreo phano bui hai sujug subidar facility manliya, bini CRP ni pension singse bo manliya. Bini CRP ni pension phano bo mankha hwnkhe tini bo nicholwi thangnani aswk kosto khainani nanglak khamu. Tini bo kosto khe samung tangwi cholimani bisingtwi nukhung khai tongmani bisingtwi phano tini bo sugar kisa manjakha, sugar manjakmani bisingo yakungo kisa kwsa wngkha. Kwsa wngmani bisingo bini yasi kongwi tanani nangkha, tei yapha tola kwsa wngwi tongkha. Haiphano ang puito khaio Kaitorni bisingtwi hamnai, tini ang pastor twi phaikha khoroksa, tei khoroksa Christian, chwng khoroktham phaio tini o jaga o, chwng jotono Christian, Kaitorni bisingtwi hamjakmani bisingtwi chwng phaikha, kisa suri laikha, hinkhe plus bini sukduk, jodi doctor bithi ham rwnani bagwino bini bithi bogwi tongo, chwngbo suri tongo hamnai, tangkhe kisa dwknai sugar ba. Hinkhe aboni bagwi ang haino hai koboknani muchungo chini takhukrokno, chwng hai silai twi joto phainairokno bono kisa naiphaiwi yak kisa pholok laikhe hamnai, bo tei bwkha puitu raknai. Tini chwng mo hai dophani samung tangnani hinwi thangya khe bo tini omo hai khe birman kwlai tongna nanglak khamu. Pension mankhamu, sorkari pension mankhamu. Bini nukhung gisti tini mo hai khe hani kuthangna nanglak khamu, bobo building kachai thangkhamu. Tini dophano hamjakmani bai bini building kwrwi maita kuthawi ko hai khe nukhung khaima tongo jao. Aboni bagwi dopharokni thani ang abono koinani muchungo, chwng dophani samung tangtani chini kwpal birman tei kakliya. Bwkha muktwi kwlaio takhuk tei bukhukrok. Kebo hamkha, kebo kwlwkha, kebo kwmakha. Kebo bwsa kwmakha, kebo bwsai kwmakha, teibo tongo mo hai birman kwlaijak. Abo ani o Suron sobai kwthwngni mokolo kwlaijak tongo. Phiyaba ani je chukmani jora twi ang chubai thanai Kaitorni bisingtwi. Kaitor teibo phan rwkha hwnkhe teibo kaham kheno ang chubai thang manai. Tamni khe chini bwkha kodrojak, mwnakjak kwrwi, chini bwkha poriskar, omo hai kosto birmanrokno chwng yak pholoknani nango. Aboni bagwi tini surimani bisingtwi, hamjakmani bisingtwi chwng bini thani takhuk hisabwi phai malai phaikha. Bono kahamno nukha, bini kwsa hamnai, oswk jora puitu khaio. Oswk jora twi sawino ani kok. Bo kami o? O kami hwnkha hwnkhe Durga Chowdhury. Boni mung? Bini bung hwnkhe Jonobir. Emne chini NLFT motha hwnkhe Jangapha hwno, ba Riyang rok hwnkhe Jangyapha hwno. Abo chwng omo hai kheno choli phaikha Tipra ha gwnangwi beraiwi. Hinkhe aboni bagwino ani takhuk tei bukhukrok yago kisa misa tongkhe choliya jorao khoksa manwibo obono lucky omo hai khe ma tongo. Aboni bagwi jotono kisa yak pholok kaham khe ang bari khe ani bwkha tongthoknai, Kaitorbo chajaknai bo twi borok rokno. Aboni bagwi joto phaibaidi, bono kisa phai naiphaibaidi. Oswk jotoi sawino joto lukurokno hambai, khulumkha.